Ya, tabi peninga. Selamat kitai betemu baru. Selamat ninga ke cherita. Lalu selamat beperindang kitai ba Dian Linang Channel ke pagi tu. Nyadi pagi tadi asai ke ka tumu ngenatai ke cherita ngagai kita. Hari kami ditu bisi enda entu manah. Aku takut ke nya diperubus ke iya. Lalu enda dinga nyawa aku ke becherita. Nya ke dikenangi ke aku tadi. Nyu setengah aja iya ke dinga. Ari nya aku enda nyadi tumu datai. Nyadi taja pia sehari tu enggau naka ulih meh aku merindang kita ni naka ulih cherita laban sehari tu hari lima. Anak tumu enda pansut sekula lagi. Nyadi siti tu meh pagi siti engka ulih meh kelemai dep pelaba ka aku lagi. Yah nyadi nyau pulai ngagai cherita ke ka dikenatai ka aku peninga. Sekali tu aku datai ka nampung ke kita cherita kasau ba tusun ke 20. Nyadi tusun ke 19 cherita tu leka ka aku naka. Kasau ke mujur amat ngelaban bala rekan iya ke udah begumpul mayuh bala sida tu. Ka nemu ke bala sida kasau ke ba rumah nya laban kebuah sida ka nemu ke nya. Sida iya enggai meda bansa bukai bisi begulai makai utai ke ba tanah ba menua nya. Tang bansa sida iya empu sigi ka tarit ke magang ngambi ke ngering ke menua nya ngagai ke nya ulih empu orang pia deh ko. Tang pengawa sida iya ke ngetan ke menua enda mujur. Mayuh diri ga orang ke debai sida iya, sida iya mayuh nya ga mati. Nyadi enda nemu sapa sida tu ke agi idup ke ko laban ke engka iya ke bepantap dia tak nadai tinggal baka iya. Pedih endar sida ka ngerari kediri. Agi ke sida ke bepantap nya sigi nyau malam. Sida iya lari orang ke ngelaban sida iya nya. Sekali nya tak kasau nya aja ke mensia. Orang bukai nya endang sigi enturun magang-magang. Dini sida ka terari ke nya deh. Malam hari penturun nya meda. Ari nya sida iya tak punas ke engka tubuh sida ke bisi ke iya. Kenu ko nya. Nyadi sida nya punas kasau tu tadi nyu datai bala iya dia kenu ko nyu bepadah semua sida nyu meda. Nya meh sida ke muji kasau meda penegal enggau pengering berani agi enda rari enda surut taja munsuh nya mayuh pia neh. Tang. Sida iya empai nemu utai ke nyadi. Nyadi nya udah nyamai sida udah temu begumpul kepala betarit ke bangkai nya laban nyau hari siti deh. Nyau tawas iya tarit bangkai ngagai tanah pendam kili. Sida ke suba ngaga pendam bala sida ukai enda bisi dipupuk orang suba uhh ngaga sida pendam hari ili pendai nya. Tarit ke magang bangkai enda chukup sehari. Nyau menua hari sida narit bangkai empa pemayuh nya enda alah kira iya baka nya. Dini deh enda tegal kasau enti baka nya. Nyadi udah meh utai nya dintu ditarit sida magang kenu ko kira nadai utai ngachau ba pendai ne. Nyampau diri ga pendai sida nya ari pendam deh enti enda pia bau datai dia laban but. Nyadi nama deh sida pulai ke rumah enggau ati gaga nyau mayuh pala. Pala ke sigi ulih sida kasau ke ngayau ngagai menua munsuh suba mimit ge. Jauh mimit ari tu iya ke ulih sida ba pendai dia. Ulih kasau ba pendai dia. Ari nya sida ke serumah kenu ko iya ke enda kala bulih pala orang ke nembiak baru. Pia mega iya ke indu-indu begumpul kepala ka menguji nyalai kediri. Nya. Senang ati ke utai ulih pumpung diri empu laban nya dia kenu ko bisi ke empai pumpung lalu pumpung sida iya bisi ke udah putus lalu mai aja. Ngan nyadi enda bisi putus bisi enda nya. Laban ukai semua nya ngena rekung magang. Nya nama deh udah nya baru kasau tu becerita enggau sida iya kenu ko utai ke nyadi. Laban sida iya ngumbai nya kasau. Kasau enda ngambu dengah apa. Nyadi kasau lalu becerita akai. Kita meda pemayuh orang ke mati. Iya ke bepantap. ngelaban aku ba pendai kitai nya. Enti aku kediri aja, angka aku enda telaban ke nya. Ngambi kita nemu, aku enda nemu sapa orang ke datai, orang ke nulung tak tekenyit aku meda nya tak datai nyu ari babas nyin. Bisi ari puchuk kayu. Tak terjun dia. Aku ngira nya bala munsuh magang-magang. Nyau ka madah diri mati aku. Pia deh ko kasau. Meda pemayuh orang nya ke datai. Sekali meh orang nya tak enda ngelaban aku, nya baru ati ku senang. Nyu enggau aku belaban ke munsuh. Nya. Nya tembu munsuh nya mati, sida lalu nadai dipeda aku agi. Pia deh ko kasau. Huh. Pia deh ko sida. Ka dikemula ke iya. Anang malu madah kediri tegal madah kediri kering. Sapa bisi orang nulung kami tu ke datai dia meda. Tak kediri aja ke dugau nguan bangkai munsuh dia. Pia ku sida ke datai dudi tadi ku ain bala sida bela pulai ngayau dudi tinggal kasau. Enda aku bula kita akih unggal. Mali bula. Nya meh aku enda nemu sapa orang nya. Pia deh ko kasau, enti nadai orang nya deh pelaba ke rumah kitai. Angka tak lingkup meh. Ukai aku aja lingkup. Laban sida nya endang sigi ka ngalah ke rumah kitai. Pia deh ko. Sapa deh nya nulung deh kasau. Orang panggau. Antu, nama sida ke udah mati ba pendam nya kemari? Ni enda ibuh pelalai meh pengering diri. Pia deh ko sida iya nemu kami dek sigi amat kering tegal uma ke berani. Pia deh ko sida iya ukai nganu kasau nya endang munyi jako orang ninga kasau ngelalai ke pengering diri. Sida iya ngumbai kasau ngelalai pengering diri laban tiap kali sida iya ke ngayau. Nadai kala utai nya nulung sida iya kenu ko. Enti kasau tabat bisi orang nulung baka nya deh. Tentu kitai ngayau ngelama tu utai nya bisi datai nulung kasau pia ku sida iya. Nyadi deh pelaba ke kebuah utai tu enda datai maya sida ke ngayau ngelama tu laban nya agi senang laban sida kasau. Enti utai bangat tenda alah deh pelaba kenang sigi bisi bala orang nya datai. Tang meh utai nadai kala nyamai laban sida. Enda ibuh datai meh orang nya. Angka nya baka nya kini orang ke nulung kitai nemu iya. Nemu utai ke alah enggau enggau enda alah. Nyadi nama deh bisi ke sida iya dua tiga iko ke pechaya utai ke sebut kasau tang mayuh agi ke enda kenu ko. Nyadi sida serumah tu nyau udah gaga ngembuan orang ke kering tegal. Baka kasau tu. Kenu ko. Nyadi nyu empa pengelama sida ke begulai dia. Munsuh iya ke udah debai bala sida rekan suba enggau bala sida iya, iya ke tinggal di menua din neh. Nyu berasai alit ati meda pemayuh sida ke nurun ngayau nya menua munsuh ke dalah nadai bangat jauh. Tang sida tu lama amat nadai pulai. Haa nya nya. Ko bala sida ke tinggal nya. Ukai enda mayuh sida tu suba deh. Enti kita nemu orang ke ba rumah rekan begulai enggau rumah engkuning tambah enggau tu rumah ikang enggau rumah unchat. Mayuh sida tu. Nyadi empa pengelama nya da enti enda senang ati sida iya. Lalu enda nemu pulai. Anang-anang sida tu ambis mati laban Iban ke ba ulu nya. Laban enti munyi ke tusi rekan maya ke ngemai ngalahka menua Iban nya. Tegal enda orang nya kering. Pia deh ko udah sida nguji ke iya. Tang bala kitai nya chukup mayuh. Tegal kering pantik tubuh sida mimit nadai menya tan da pesaup. Pia ga ko runding sida. Hah! Enda nyamai ati tu. Pia deh ko bala sida iya ke tinggal da rumah suba. Kenu ko cherita nyepi utai tak lama enda datai. Sida iya lalu baum ngemai ngabas. Ngagai menua ke ka dalah ke sida iya nya. Rumah kitai Iban sebuah aja nya dia. Pia deh ko. Kati ku enda sebuah. Iya ga sida ke pindah suba sida rumah Ansam enggau rumah sida Jumput nya suba lalu begulai nya. Lalu nyadi siti rumah. Laban kebuah iya pia. Sida tu suba ari rumah Ansam kenu ko bisi menya ke udah alah udah dikayau orang. Nyadi sida ke pindah kin ukai semua ga laban apai enggau indai dua iko ke jadi jadi mali nya neh uhh tinggal nya suba re nya ke dalah ke munsuh. Nyadi nyu berapa iko nya anak sida iya tinggal nyu nadai mayuh sida pindah ari nya sida begulai sekali ba Menua baru tu suba. Au nya ke nyadi siti rumah tang taja pia umah iya pemanyai laban nyau bechampur, nyau begulai sida tu kenu ku cherita. Ya. Nyadi leka kitai ngenang orang nya. Diatu kitai nyau ngenang bala iya ke tinggal de iya kena enggau suba meh bala orang ke dipadah ke rekan suba. Nyadi sida nya meda bala ke nadai datai lalu bebai ngabas endur menua ke ka diserang sida tu. Ni pemayuh orang dia. Bangat lama amat sida tu. Tubuh sida nyau beratus nyau beratus ngalah kin lalu enda pulai. Nama lalu ka diau ba rumah orang din kini. Pia deh ko runding bala ke tinggal. Sekali meh sida ke bebai kenu ko. Taja sida ke bebai baka nya sida tu endang ngering diri ngena perengka kena ngayau ga. Takut ke munsuh nya agi bisi. Ai enggai ke bala sida disangka ambih mati. Ari nya sida iya ngering diri ngena perengka kena ngayau bebai ke terabai kena gagung betangkin kilang bebai ke sangkuh. Nya sangkuh sumpit sigi nadai mung tinggal. Laban menua sida tu menua sida deka enda jauh tang orang ke nebai sida tu suba rumah iya penyauh bala ba rumah ikang rumah unchat. Nya orang ke mayuh agi agi tinggal di rumah deh. Nyadi orang rumah sida rekan suba. Kengka iya ke laluh laluh suba enggau magang magang tang sida nya udah ambih. Nyadi diatu kitai nyung ngingat ke orang ke rumah ikang enggau rumah unchat nyadi bala sida ari rumah engkuning kenu ku cherita nya orang ke agi bisi tinggal suba. Semina orang ke ba rumah rekan ke asai ke ambih maya nya. Nyadi sida tu tadi bejalai nuju rumah engkuning. Datai ba Rumah Kuning, sida lebuh bebai ngabas menua kitai Iban, rumah kitai Iban ke ari ulu sida nya pia deh ko. Nyadi nama deh sida bejalai. Kenu ko maya nya sida ke bejalai empai entu datai ba rumah laban betul mat ga ribut tak muput ngagai sida kin. Dia meh sida iya tak nyium bau utai enda nemu. Nyau bali ali bau but. Bau but sigi bau but mensia temu kitai bau mensia deh bau jelu mati lain bau babi lain uji kita nyium bau chit lain nemu kita bagi enti kita uhh ingat ka amat dalam te nya deh dalam pala kita bau tu beketo bau tu beketo nemu kita bagi bau antu bau but mensia bau but chit enggau jelu ngapa temu temu bagi. Nyadi tu endang sigi. But mensia deh sium sida bau. Apu. Sapa meh bagi ke ngempu bau tu. Nemu nya orang rumah nya tau ke nya bala kitai pia nya. Tang enti nya orang rumah nya enda patut bala kitai nya agi dia ga. Nama agi ka ngiga ke bukai. Pia deh ko bala sida ikang sida unchat. Kenu ke bala orang nya ukai sida ikang sida unchat bala sida ke Iya ke datai enggau ngiga nya. Nyadi bala sida ke enggau ngayau dulu suba nadai udah udah ambih. Nyadi nama deh nyu semak semak sida iya dia meh sida tu tadi kenu ko meda utai nyu begemung ba tanah pendam. Nyadi langkau pendam dia bisi dipeda tang nadai mayuh tang lalat nyu penuh. Nutu te dia nyu besai endur emperan, emperan pendam nya. Tutu lalat tak begemung. Apu pia ku sida iya. Peda kita lalat lunyung-lunyung nutu te dia nyu begemung aja nama meh utai kebut nya din pia deh ko. Bau nya kapa pia enda entu alah lali tang sida majak ka nemu sapa bagi nya. Nyadi sida ngap. Lalu pajak ke. Betul maya sida ke majak nempuh kiya ribut nempuh ke bukai ga nyadi ulih sida ngenatai kediri ngagai pendam nya. Sekali sida meda ba pendam kenu ko nyu betusun bangkai. Chukup mayuh nadai pala agi tak nadai pala mega apu. Pia deh ko. Tu enda patut tu orang ngempu rumah tu. Enti tu orang ke ngempu rumah tu empu. Enda iya ka ngelak ke nya tentu ditumbak iya. Tu kada enda bala kitai tu deh. Pia deh ku sida iya. Nyadi kenu ku cherita nyau kepuas puas sida iya ke dia deh. Nadai entu ulih lama enda entu ulih ngalih ke tubuh nya enda temu. Tak meda utai tak betapih nyu betusun be nama kitai baka orang ke nusun kayu nya dia. Enti de amul ke diri kediri peh chukup chukup besai endur le. Ari nya sida enda entu ulih ngalih bau udah balat meh bau. Nyadi sida tu kenu ko lalu nguji ka nyubok laban enti tu ditu tentu enda jauh rumah pia. Sida ke ngabas tu tadi enda nemu dini endur rumah kitai Iban ke dia. Kenu ko. Tak bejalai ngapa laban tu ukai orang ke enggau ngayau suba. Nyadi tak bejalai meh sida iya tak enda jauh. Dia meh bisi bala orang ke ari rumah Ikang, orang ke ari rumah Unchat. Kenu ko. Sida tu ngelala nal. Terabai ni bagi terabai tuai rumah ikang bala nembiak iya ngelala laban terabai tuai rumah ikang kenu ko enda sigi dukil manah manah. Ngesida serumah nadai mayuh ke nadai dukil tang tuai rumah ikang nya dukil manah amat. Nyadi sida tepeda ke terabai nya tak iya ke dukil nya tak putus dua terabai nya kenu ko. Nyadi sida ke ngelala apu. Tu tak baka terabai tuai rumah ikang. Pia deh ko tanah miak tu rumah ikang empu orang bukai dini ngelala nya. Peda kita tu. Nadai kala kitai meda terabai orang bukai bukir meseng iya tu. Tu ukir tu aku sigi ngelala amat. Pia deh ko anembiak dia. Anembiak orang tuai rumah nya empu. Nyadi tuai rumah ikang deh pelaba ka angka amat udah mati. Anang-anang sida tu mati magang. Pia deh ko. Nyadi Maya nya kenu ko sida nya nyau udah semak nal enggau pendai laban jauh diri ga pendam nya tadi sida bejalai ke ulu mimit. Nyadi kenu ko tuai rumah ikang nya ukai mati laban kasau nya. Nya mati laban orang ke nulung kasau. Nyadi tuai rumah ikang nya angkai aka ngerari kediri nya iya enda entu jauh ari. Pendam nya terabai ke putus tang delaban orang uni orang ka rari sigi bekereja ke bala orang ke nulung kasau nya suba uhh nya kebuah terabai nya tejauh temu papung putus. Nyadi sida iya udah nentu ke nya endang sigi amat tuai rumah ikang empu pia enti pia udah mati meh tuai rumah kitai tu. Nya nama deh sida iya ke bejalai kulu agi nyu semak nya sida iya meda. Sangkuh ke tebeleka enda iya ke tinggal dia deh. Enda digumpul bala sida kasau ga sangkuh sida nya suba. Nyadi kenu ko tak betemarung meh sangkuh ke ba tebing sungai nya endur maya endur sida ke bepantap nya. Angka enda digumpul sayau enda enti aku gumpul ku magang nya enggai ngempu simpan. Nyadi tu ten angka enda begumpul engka nya mayuh kini udah ulih. Au nya kebuah sida enda begumpul ke nya. Nyadi kenu ko pajak sida bejalai ke ulu. Sida iya majak kediri bejalai ke ulu nya baru sida iya tau meda pemendai orang. Apuh. Pia deh ko. Nyadi ba pendai dia kenu ko cherita nadai ga sida iya meda tiang ulit ke dentak ke orang. Ari nya sida iya nemu. Bala kitai magang meh ke mati nya. Anti tu bala munsuh ke mati entu bisi orang ke ngulit tang ka sida punas ga abih magang kitai meda mayuh bangkai nya din pia ga ku sangka sida iya. Nyadi sida tu enda puas ati sida tu enda mayuh tadi orang ke ngabas nya sida iya nganti ari ke malam ngelalai kediri ngabas. Orang ke ba rumah nya ka ninga agi mayuh ke enda orang ke agi tinggal dia pia deh ko. Nyadi kenu ko iya mari malam. Sida iya lalu ngelalai nyubuk nyubuk nengkilun nengkilun ke rumah iya. Nyadi ba rumah nya umas iya pemanjai ga sida tu suba mensia nadai ga nyengala ke mayuh tang bisi kenu ko. Sida tu berunding ka ngalah ke iya tang enda berani ga laban subuh sida iya mimit taja pen orang dia enda mayuh didinga sida iya. Tang mah bisi nya. Ari nya sida iya udah nemu nadai ngachau pia deka ketuai sida iya pulai kitai. Sekali tu kitai udah nemu nadai bangat mayuh sida kitu. Engka bisi ga bala sida nya mati suba enda nemu nama sida tu te enda ngulit. Pia ga ko runding sida ke ngabas enta deh. Nyadi pulai dulu kitai ngiga naka ulih meh. Tu kada iya tinggal mimit meh ketu. Nya mai kitai ngalahka sida tu. Angka nya mayuh ga bala sida ke udah mati. Iya ke ba pendam nya kada enda bisi bala sida aga danyung kia. Pia deh ko engka enda lah tumbak meda bala nya mayuh. Mayuh mati. Engka leka sida baka nya begulai enggau bala kitai meh nya deh pelaba ke. Pia deh ko sida tu. Nyadi sida perlu mulai kediri. Enda sida berani niki malam nya. Laban tubuh sigi enda mayuh. Tu ga orang ke ngabas aja. Nyadi pulai sida kenu ku cherita datai ba rumah sida din dia meh tu ukai tuai rumah ikang bala iya anembiak tuai rumah ikang enggau tuai rumah unchat. Tuai rumah ikang enggau tuai rumah unchat nya udah mati enggau ngayau kiya deh. Tu bala iya aja. Kenu ko. Nyadi begulai enggau bisi bala sida engkuning ke agi idup orang ke rumah reka nadai nadai agi. Nyadi. Sida ke rumah Engkuning, rumah Ikang enggau rumah Unchat tu tadi kenu ko. Meda orang ke ari rumah Rekan nya udah nadai magang. Nya orang ke besemak agi menua enggau sida Kasau nya deh. Nyadi sida iya ngira ko jako sida tu ka ngetan ke menua tang sida tu nadai agi tinggal. Nyu ngasuh menua nyu mit semit nyu orang magang meh bekuasa ditu ila. Enti kitai enda telaban ke sida nya. Pia deh ko runding bala nembiak rumah ikang rumah unchat. Taja pen tuai rumah sida udah nadai sida bisi runding ke nya meh. Nyau nyadi nyau berunding enggau orang tuai rumah kuning. Kenu ko nyadi pulai meh bala sida tu tadi lalu datai di rumah. Nanya sida serumah enda ngira nya indu laki tuai nembiak enti kitai tu. Setuju magang. Kitai ngalahka rumah Iban ke enda jauh ari rumah sida rekan. Nyadi orang ke ba rumah rekan iya ke sigi ngempu menua nya suba. Udah nadai agi ambih magang sida. Tang kitai enti kitai tu ka setuju utai ku aku tu, kitai begulai enggau orang rumah Kuning. Pia mega kitai ngiga bala kitai ke bisi besemak enggau kitai ditu ngambi ke bisi enggau kitai besaup. Pia deh ko bala nembiak rumah ikang enggau rumah unchat. Nyadi bala sida tu kenu ko enda nemu ni bagi iya ke ngemai sida nya. Laban sida tuai rumah sida udah nama tu udah mati magang lebuh maya ke begulai enggau orang rumah rekan. Nyadi sida nya kenu ko begiga mega ngemai ngemai orang bukai ni orang ke temu sida. Nyau kepuas sida iya ke bejalai kenu ko begiga laban sida iya ke engka ke bisi dia empai mentu chukup begulai enggau orang rumah kuju pen sida iya enda chukup. Kenu ko. Laban rumah orang rumah kuju pan mayuh meda udah bisi mati lebuh maya ke debai rekan suba. Mayuh sida tu suba. Ya. Nyadi kenu ko sida begumpul. Laban nemu pemayuh bala sida suba penda mujur. Nyadi sekali tu nyau ka ngiga mayuh agi. Nyau betemu enggau sida tuai rumah janggu bala sida dayung ngisak bala sida bugo sida ajak. Kenu ko debai sida magang-magang. Nyadi pia mega pesan bala nembiak ke rumah ikang rumah unchat suba enda ngira tuai biak indu laki sapa ka enggau ngambi enggau bela besaup. Laban udah nguji bala mayuh diri bala iya ke enggau sida rekan suba pan enda mujur. Nyadi enti kitai nyu begumpul magang nyu bebalut enda enda bisi meh sida iya rebah laban kitai. Pia deh ko. Runding sida tu tadi. Kenu ko cherita nya, nyadi nama deh sida iya udah begumpul chukup tubuh kenu ko dia meh sida amat munyi ko nya meh. Ka enggau magang-magang. Laban enti sida enda ngalah. Iban tu ila nyu nyelekai senyelekai. Menua sida rekan enda sigi udah kira dempu sida kitai Iban memagang pia deka runding bala sida tu tadi nya. Nyadi nama deh udah sida chukup tubuh sida begumpul sida enda betangguh nadai nangguh ke lama-lama. Laban angka utai ke dikena sigi bisi kini enda nemu. Tang enti nitih ke nadai sida iya utai ke dikena laban apai indai sida ke nurun ngayau suba nyu udah tinggal mati magang deh. Tang angka ungkup sida empu menya. Nyadi kenu ko cherita sida iya lalu nurun. Nyadi maya sida ke nurun sida tu angka enda beguna ke burung sida tu enda nentu nemu burung kini nadai bisi burung jai sida angka sida enda nemu enda nemu reti utai ke baka nya. Nyadi sida iya nurun, sida iya bejalai ngetu ba rumah Engkuning. Laban rumah rekan udah nadai ngetu. Rumah sida rekan agi bisi meruan laban ke sida iya ngayau suba. Nyadi rumah orang nya meruan tang nadai duan mensia. Ya. Engka bisi meh ke bala bini sida iya da pelaba ke dia. Tang orang ditu nyebut nadai duan mensia enda nemu engka nya Meda laki sida nadai kini, madah ke rumah rekan nadai duan mensia agi. Nyadi kenu ko maya nya sida datai ba rumah Engkuning, nyadi orang ba rumah Engkuning pen ka debai sida iya. Kati ku enda ka, orang dia anembiak enggau indu tuai enggau magang orang ke ari rumah Janggu debai bala sida ari rumah Kuju bekenya kenu ko rumah Unchat, rumah Ikang bekenya. Semina tu rumah nya aja nadai tau agi disebut kitai nama anembiak iya deh. Tesampal enggau indu enggau nembiak enggau orang tuai debai magang. Nyau mayuh baka sida ke suba pemayuh bala sida nya. Kenu ko iya ke mansang. Nyadi enti sida iya udah ngemayuh nya nadai utai deka nakut, nadai utai deka nangi lebih agi nyu peransang orang indu bisi enggau ngayau. Malu kitai alih orang indu pia deka peransang sida. Ari nya sida nyu bela berani magang-magang. Nyadi. Kenu ko sida ke bejalai nya tadi nadai nadai lama nadai ngaga timpuh agi udah datai ba rumah Engkuning sida lalu mupuk bejalai. Nyadi sida bejalai sida tu nganti laban enda jauh nganti maya ke chukup laban sida ke tumu datai ba enda jauh ari ili pendam. Rumah sida kasau. Tumu sida datai dia kenu ko. Mayuh sida tu tadi. Nyadi sida iya nganti hari ke malam dia laban enggai sida siang hari. Nya ukai nya semua nya orang ke kering magang nadai tang ngandal ke bala mayuh. Kenu ko maya sida ke nganti dia tak baru tabur sepepat. Maya nya, dia meh sida iya tak ninga utai ke datai ari babas. Nyu ari seberai kanan bisi, seberai kiba bisi, ari puchuk kayu atas sida bisi ga. Nyadi utai nya endang chukup mayuh. Bisi ga dipeda sida nyu baka antu pemesai utai nya laban ari ke malam chelum teterjun mari puchuk kayu ba mua sida iya bisi belakang bisi nyu ngelampat sida iya orang nya kenu ko dia meh orang nya terjun tak ukai mesai sida iya nyau siko ke nyala besai amat dipeda sida amat tak mesai lanyi bisi tubuh siko nya kenu ko chelum pendiau nyadi mata iya pemangah maya malam hari nya kenu ko perenjing mata iya nya dipeda. Ukai siku dua mata sida nya ke perenjing da peda. Anti bisi kena panchar-panchar bulan mimit. Peda meh mata nya perenjing. Kenu ko. Baru silau-silau enta deh. Dia meh sida iya ke ka nguji ngelaban orang ke ba rumah kasau enta deh. Meda utai ke bangat ngenyelai nya datai. Lalu ngerari kediri sida salah tu pia deh. Antu datai ngelaban kitai pia deh ku sida iya. Nyadi orang nya tadi enda ngelaban sida iya tak datai terjun ba mua sida iya aja. Nyadi laban nya meh nadai orang ke sigi tegal, orang ke sigi raja berani nadai enggau dekerema utai baka nya sida rari. Ya. Nyadi leka kitai sida nya kelari tadi. Diatu kitai nyu ngenang bala sida kasau derumah. Nyadi sida kasau nadai menemu utai ke nama-nama tinduk baka selama. Tang malam nya kenu ko kasau ke mimpi betemu enggau enturun ke nulung nya. Heh kasau. Nadai ga pemerani orang ke ka nguji ngalah kita kitu. Tak dekerema aku enggau bala aku aja. Sigi enda munuh sida iya. Awak ke sida iya besai agi. Mekang enda laban iya ke bebaik ke indu bebaik ke orang ke tuai. Lembau enda nerengkah ke duko ngagai sida nya. Peda sida ngerari kediri. Aku sigi enda madah ke dek kasau laban aku udah nemu sida baum suba pun aku nemu. Nya aku sigi nganti dia ngemai bala. Pia deh ko enturun nya iya maya nya iya nyadi mensia iya maya bejako kenu ko. Nyadi ila kasau enti sida nya nyu udah besai agi ila, ila kitai kin ngabas sida iya. Pia deh ko enturun nya bejako kasau. Nyadi dani kasau tadi iya tekenyit apu pia deh ko. Tak bisi orang mega ngalah ke rumah tu enti pia deh. Nasib amat ga. Orang ke nyaga nulung aku nya nemu amat. Ati nadai nya huh udah meh rumah tu dalah sida iya. Pia deh ko kasau berunding kediri. Nyadi dani pagi kasau lalu madah ngagai bala sida iya bisi utai ka nyadi. Tang nasib bisi orang ke nulung kasau nyaga lalu nekat sida nya naka nya pia deh ko. Nyadi sida iya endang baka ke ngelama tu meh utai ke sebut kasau bisi ga pechaya bisi enda laban enti iya amat munsuh enda patut enda datai kitu pia deh. Tang sida iya nurun ngabas utai ku kasau bisi sida ka ngabas. Peda sida iya bekau ranas ga amat udah mayuh dia. Neh nya baru sida pechaya tenyuh kerangan laban mayuh bekau sida nya. Nyadi orang nya tadi ngelari kediri. Kenu ko. Sida iya ngerari kediri, bala sida kasau udah nemu utai nya amat, jam kitai penemu amat endang nyu 30 minit diatu pia deh ko. Nyadi peninga au cherita kasau ba tusun ke 20 leka ke aku ditu. Nyadi tusun ke 21 enti maya bisi hari kitai ila ninga kati ko nganti sida tu udah tegal kering bala sida kasau enggau bala enturun ke nulung ka ngabas kin diatu dekerema iya aja asur hari sida munsuh nya meda baka ila enti sida tu amat kin nyadi ni sekali tu leka aku ditu arap kita teperindang mujur dalam semua pengawa Tuhan merekat kitai semua terima kasih peninga.